Siku ya leo niko na furaha sana kwa siku nzuri kama hii. Ninafurahia umekuja kusherehekea na mimi, na umekuwa na roho ambayo sikuwa naitarajia inaweza kuwa hivi. Nashukuru sana, na kwa yale yote ambayo tulienda tukayafanya kule London, si kuifanya peke yangu, nilifanya kwa sababu ya hizi zote, na ningependa tuifurahie wote na ikuwe ni rekodi yetu sisi zote, na tuendelee kuwa na hiyo nguvu na kusupport sisi kama sports in general, na tutakuwa na sisi pia moyo huo wa kuinua jina ya nchi yetu. Asante sana.